Le. Hi. Tak um ngei le ni. Hong dawn, hong dawn. Hong a ti. Ka pi thar mial ngei. I hlawk nge le, 50 ni phawt a liam la ting. In va hei rap thlak lawm lawm. Kol bak chet tam na ma, nu kol ya. Hieng siem ringawt khawm hi sunga sawt a sawt ni khawm. Ni taka la um, la um lo. Ai tha lo. Ora ka. Tu in khawm an tu. Kan dit naw in na hawl lai nun aw tha. Bawng e kan. Chok, chok, chok. La ngak lo, la ngak. Bu ngam naw, naw poi nge. Um lo dam lo se. Vawisun khawm a damdawi ding buoipui a. Camera sen ni mi. An ni mial thei. Hi chu chawi tum ka ti. Birthday cake ka zu lei ting ka ti. Bukang birthday. Hang song khan no. Ais, arbu. Ho pei ro. Arbu. A ṭha rul rul. In pa ta na, in pa ta lima, a copy chun na maw. Em tol la chu, a tlamel ding ni. A hom kha tak um vong a ni ha. Ka room a ka tar. A design siemtu kha malsawm. Hong ro pakhat khatin khang. Hong pei ta la. Ni hong thim naw ve. Hasi masala. Sat mula. Sat mula. Hasi masala ni thei naupa ti thei. Lollipop. An hung ta maw? An hung ta maw i pahai? Do. Zarda bo mo mi pe. Bung pe ro. Bung an thei pa to pa fu. Pen ta fu. Kan hei siang ron zet kha. Ai te ma tam a ni. Hang chu pa te. Sa ti ko na. Jem. Ai ma ai ma. Zarda sa. Sing ni bat zet. Oh. Zorda. A chi de. Imli. Birthday presents. Hi, birthday boy. An nu hi Mawite a nia. Zokhumlien. A hming ṭha chu Mawite Voncheng Zokhumlien. An pa hi khuman, bedroom-a chun hung suok deu se la a. Kir ta ro mi ti mani ka hriet naw. A birthday zan ni bawk a. Tu ma mai. A siem dan. A siem dan hi an tak naw a. A siem dan hi. A siem dan hi cooker-a bu suongin ta. Kang rawtin a rimin nam vawng vawngin siengin ta. Kha kha a rim khan nam tam fe dawk khan kei dawkin ta. A bu taka kang lo po kha pei khuanin ta. A kang po kha ṭha deuin dam tawk. Ka tawp, kei ka tawp hnunga thaw nawk hmasa tak hi. A mi ṭhui kir nawktu, sul thlemna thlipui do ral, hrang vel kara. Hi pa hi. Kir rit.